El cuchillo se clavó en mi pecho no con metal, sino con palabras que nunca imaginé oír de su boca. Eres un error, Esteban. Un puto error que arruina todo lo que toco. Escupió Joaquín. Su voz ronca como el eco de un flamenco roto en las tabernas de Lavapiés. Y en ese instante, bajo el cielo plomizo de Madrid, supe que el amor que creí eterno era solo el preludio de una traición que me destrozaría el alma. Madrid me había recibido como un amante caprichoso, con sus calles empedradas que serpentean como venas de un corazón latiendo al ritmo de la siesta y el jaleo nocturno. Llegué hace 3 años. Huyendo de un pueblo andaluz donde el sol quema la piel pero no los secretos familiares. Mi nombre es Esteban. Y en esta ciudad de reyes caídos y sueños rotos, encontré a Joaquín en una noche de tormenta. En el corazón del barrio de las letras. Él era el poeta errante, con ojos negros como el Guadalquivir en invierno y una sonrisa que prometía versos prohibidos. Yo, un carpintero de manos callosas y corazón virgen, me enamoré de él antes de que nuestras pieles se rozaran. Nuestra historia comenzó en el café comercial. Ese relicto decimonónico donde los intelectuales fuman habanos y discuten sobre Lorca como si el poeta aún respirara entre las mesas de mármol. Yo había ido allí por casualidad, buscando refugio de la lluvia que azotaba las vidrieras. Joaquín estaba en una esquina, garabateando en un cuaderno raído, su cabello revuelto cayendo sobre la frente como un desafío al orden. Pidió un cortado y, al girarse, derramó el café sobre mi camisa. «Mierda». «Lo siento», exclamó. Pero sus ojos se detuvieron en los míos con una intensidad que me dejó sin aliento. Limpió la mancha con una servilleta, sus dedos rozando mi piel por primera vez. Y en ese toque inocente nació el fuego. Hablamos hasta que el café cerró. Me contó de su vida, huérfano de madre, criado por un padre viudo en un piso diminuto de Malasaña, donde las paredes rezumaban historia y humo de porros. Escribía poemas sobre amores imposibles, inspirados en las sombras de Federico García Lorca, ese mártir de la pasión gay en una España que aún lamía las heridas de la dictadura. Yo le hablé de mi Andalucía natal, de olivos centenarios y misas donde el cura predicaba contra el pecado de ser uno mismo. Aquí en Madrid, todo es posible, me dijo. Y su mano se posó en la mía bajo la mesa. Un gesto que valía más que 1000 promesas. Desde esa noche, fuimos inseparables. Paseábamos por el Retiro al amanecer, cuando los patos nadan en el estanque como almas errantes. Y nos besábamos en los bancos ocultos por sauces llorones. Joaquín me llevaba a sus recitales en Tugurios de Chueca, donde la comunidad queer de Madrid se reunía para desafiar al mundo con tacones altos y banderas arcoíris. Yo, tímido al principio, aprendí a bailar salsa en sus brazos, sintiendo su cuerpo contra el mío como una sinfonía de deseo. Pero bajo esa euforia, había grietas. Joaquín guardaba silencios, miradas perdidas hacia el horizonte de la Gran Vía, como si un fantasma lo acechara. La primera sombra cayó un mes después, en una cena familiar que él insistió en que compartiéramos. Su padre, un exmilitar de la transición, nos esperaba en un apartamento en Chamberí, con fotos de Franco en las paredes y un crucifijo que parecía vigilar cada bocado. Este es Esteban. Mi amigo, presentó Joaquín, su voz temblando como una hoja en el viento de la sierra. El viejo nos miró con ojos de halcón, midiendo mi 1,80 m y mis manos de obrero. Un andaluz. Cuidado con estos sureños. Hijo. Traen el calor del demonio. Cenamos paella recalentada y bebimos vino tinto hasta que el padre soltó su veneno. En mis tiempos, los hombres eran hombres.
No como ahora. Con toda esta mariconada por las calles. Joaquín se puso pálido. Yo apreté el tenedor hasta que los nudillos blanquearon. Pero él sonrió. Fingiendo. Y al salir, en el portal oscuro, me abrazó con fuerza. No le hagas caso. Mi amor. Él no entiende. Aquella noche, en su cama deshecha de sábanas con olor a jazmín, hicimos el amor por primera vez. Sus besos eran urgentes. Como si temiera que el amanecer nos separara. Eres mi salvación. Esteban. Murmuró contra mi cuello. Y yo creí cada palabra. Pero al alba, encontré su cuaderno abierto en la mesita, un poema inacabado sobre un amor traicionado por la sangre. Líneas que hablaban de un hermano perdido y un secreto que devoraba el alma. ¿Quién es el traidor de la familia? Le pregunté al despertar. Él lo cerró de golpe. Su rostro una máscara. Nada. Solo versos. Olvídalo. Los meses pasaron en un torbellino de pasión y rutina. Trabajaba de día en un taller de ebanistería en Usera, tallando muebles para ricos que ignoraban el sudor de mis horas. Joaquín publicaba en revistas underground, ganando premios menores que celebrábamos con tapas en la Latina. Pero los silencios crecían. Una noche, en una fiesta en Huertas, lo vi hablando con un hombre mayor. Un editor con acento catalán y ojos depredadores. Se rieron demasiado cerca. Y cuando volví de pedir una caña, el tipo le besó la mejilla, demorándose. ¿Quién era? Pregunté después. En el taxi de regreso. Solo un contacto laboral. Respondió. Pero su mirada esquivó la mía. La duda se instaló como una niebla en el Manzanares. Empecé a notar llamadas a medianoche que la atendía en susurros. Salidas al gimnasio, que duraban horas. Madrid. Con su bullicio de metro y terrazas abarrotadas. Se convirtió en un laberinto de sospechas. Una tarde. Mientras él estaba en una lectura en la Casa de las Américas. Rebusqué en su armario. En el fondo, envuelto en una bufanda vieja, encontré una carta amarillenta. Querido Joaquín. No puedo seguir mintiendo. Tu hermano sabe lo nuestro. ¿Y si no lo detienes? Lo contaré todo. Te quiero. Pero el miedo me mata. Raúl. Mi corazón se detuvo. ¿Raúl? ¿Un hermano? Joaquín nunca mencionó hermanos. Cuando volvió, oliendo a vino y humo, lo confronté. Explícame esto. La carta temblaba en mi mano. Su rostro se descompuso, como una estatua de mármol agrietada. Es del pasado. Esteban. Raúl era mi amante. Antes de ti. Murió hace 2 años. En un accidente de moto en la A2. Y sí. Tengo un hermano mayor. Miguel. Pero él. Él lo mató. Las palabras salieron como un torrente. Y yo me hundí en el sofá. El mundo girando. Miguel. El hijo pródigo. El policía de la familia. Había descubierto la relación de Joaquín con Raúl en una visita sorpresa. Celoso de la debilidad de su hermano menor. Lo amenazó. Lo golpeó en un arrebato de furia homofóbica. Raúl. Aterrorizado. Huyó en su moto esa noche. Ebrio de dolor y alcohol. Y chocó contra un camión en la autopista. Joaquín culpaba a Miguel. Pero el secreto lo carcomía, había callado para proteger a la familia.
Para no destrozar al padre viudo. Pensé que contigo sería diferente. Sollozó. Arrodillado a mis pies. Pero el miedo. Madrid no borra el pasado andaluz que traemos dentro. Lo perdoné esa noche. Porque el amor es un río que arrastra todo. Incluso las mentiras. Pero la semilla de la duda germinó. Miguel reapareció un mes después. En una llamada que Joaquín atendió con voz quebrada. Ven a casa. Chico. Papá está enfermo. Fuimos juntos. En el AVE desde Atocha. El paisaje de Castilla desfilando como un borrón de culpa. El padre yacía en una cama de hospital en Toledo. Consumido por un cáncer que devoraba sus pulmones como el tabaco que fumó toda su vida. Miguel nos esperaba en el pasillo. Un armario de 2 metros con uniforme de guardia civil. Ojos como dagas. Así que tú eres el maricón que mi hermano recogió en la calle. Me espetó. Su voz un gruñido bajo. Joaquín se interpuso. Pero el daño estaba hecho. En la habitación. El padre nos miró con debilidad. Su mano temblorosa buscando la de Joaquín. Hijo. Perdóname por no entender. Eran sus últimas palabras coherentes. Y murieron con él al amanecer. Bajo un cielo teñido de rosa. El funeral fue un ritual de hipocresía, misa en la catedral. Coronas de flores blancas. Y Miguel dirigiendo el cortejo como un general en derrota. Yo me quedé atrás. Invisible. Mientras Joaquín lloraba sobre el ataúd. Esa noche. En el hotel cutre de Toledo. Me confesó, Miguel me obligó a prometer que te dejaría. Dice que eres veneno. Que me estás destruyendo como a Raúl. El regreso a Madrid fue un éxodo silencioso. La ciudad nos recibió con su habitual indiferencia. Pero yo ya no era el mismo. Las noches se llenaron de discusiones. ¿Cuánto más vas a callar por él? Le gritaba yo. Mientras él se encerraba en su estudio. Escribiendo poemas de rabia. El clímax llegó en una tormenta de finales de otoño. Cuando Miguel irrumpió en nuestro piso de lavapiés. Sal de aquí. Degenerado. Rugió. Empujándome contra la pared. Joaquín se plantó frente a él. Por primera vez desafiante. Basta. Miguel. Esteban es mi vida. Tú mataste a Raúl con tu odio. ¿Vas a matarme a mí también? La pelea fue brutal. No con puños. Sino con verdades que sangraban. Miguel confesó, había sobornado a un testigo para que el accidente de Raúl pareciera culpa del alcohol. Ocultando su propia agresión. Lo hice por la familia. ¿Por el honor? Balbuceó. Lágrimas en sus ojos de acero. Joaquín. Roto. Le dio un puñetazo que lo tumbó. El honor es amar sin miedo. Cabrón. Miguel se fue. Derrotado. Pero su veneno se quedó en el aire. Yo. Testigo de esa fractura fraternal. Abracé a Joaquín mientras el trueno retumbaba fuera. Estoy bien. No llores. Susurró suavemente. Limpiando mis lágrimas con el pulgar. Lloro porque es la primera vez que siento amor verdadero. Respondí. Y en ese abrazo bajo la lluvia que azotaba las ventanas. Supe que habíamos cruzado el abismo. La reconciliación fue frágil como el cristal de una copita de manzanilla en una taberna de Triana. Pero la nutrimos con promesas susurradas en la quietud de las madrugadas madrileñas. Joaquín quemó la carta de Raúl en un cenicero de latón. Y con las cenizas. Juró quemar también los fantasmas del pasado. De ahora en adelante. Solo nosotros. Me dijo. Y sellamos el pacto con un beso salado de lágrimas secas.
Volvimos a las rutinas que nos unían, yo tallando un arcón de madera de roble para un cliente en Salamanca. Él recitando en el Ateneo, donde los aplausos resonaban como un bálsamo para su alma herida. Pero Madrid. Esa hembra traicionera con faldas de granito y perfume de azahar. No perdona las deudas pendientes. 2 semanas después del funeral. Una carta certificada llegó al piso, remitente. La comisaría de Miguel en Toledo. Dentro. Un sobre con fotos granuladas, yo y Joaquín besándonos en el Retiro. Tomadas con teleobjetivo desde un coche aparcado. Adjunta. Una nota en la letra angulosa de mi cuñado, si no lo dejas. Estas fotos van a tu familia en Sevilla. Imagina la cara de tu madre devota cuando vea a su hijo chupando pollas en un banco público. El pánico me invadió como un vendaval de levante. Caliente y asfixiante. Mi familia. Católicos de misa diaria y rosarios en las muñecas. Me repudiaría en un instante. Llamé a mi hermana en Córdoba, todo bien. Solo extrañando el gazpacho. Mentí. Mientras mi voz se quebraba. Joaquín. Al ver mi rostro ceniciento. Exigió la verdad. Le mostré las fotos. Y su furia fue un volcán en erupción. Ese hijo de puta. Voy a matarlo. Intenté calmarlo. Pero él ya marcaba el número de Miguel. El teléfono temblando en su mano. La conversación fue un duelo a garrotazos verbales, acusaciones de chantaje. Réplicas de te estoy salvando del infierno. Y al final. Un silencio que cortaba como navaja. Si publicas eso. Te denuncio por acoso. Y le contaré a papá. Desde la tumba. Lo que hiciste con Raúl. Colgó Joaquín. Su pecho agitado. Esa noche no dormimos. Paseamos por la Puerta del Sol. Bajo las luces navideñas que parpadeaban como estrellas falsas. Y hablamos de huir. ¿A Barcelona? ¿A Valencia? Propuse. Evocando ciudades más tolerantes. Pero él negó con la cabeza. No. Esteban. Huir es rendirse. Madrid es nuestra. Con sus vicios y sus virtudes. Lucharemos aquí. Su determinación me contagió. Y al amanecer. En la cama revuelta. Planeamos el contraataque, contactar a un abogado queer de Chueca. Un tipo llamado Pablo que había defendido a activistas en las marchadas del orgullo. Pablo nos recibió en su despacho atestado de banderas arcoíris y libros de teoría queer. Fumando un cigarro electrónico con sabor a clavo. Chantaje homofóbico. Clásico en familias de la España profunda. Diagnosticó. Ajustándose las gafas. Podemos demandar. Pero será guerra sucia. Tu hermano. Joaquín. Tiene contactos en la policía, podría complicarse. Firmamos papeles. Y salimos con una orden de alejamiento provisional contra Miguel. Por un momento. Sentíalas, éramos guerreros en una batalla por nuestro amor. Como los amantes de Góngora en sus sonetos prohibidos. Sin embargo, la paz duró lo que un sorbo de sangría en una verbena. Una semana después. En mi taller de Usera. Un cliente habitual, un fontanero gitano de Lavapiés, me miró raro mientras pagaba por una mesa reparada. Oye. Esteban. ¿Es verdad lo que dicen? Que andas con tíos y tal. El chisme había volado como pólvora en un barril, Miguel. En su rabia. Había filtrado rumores a conocidos comunes. Pintándome como el corruptor de su hermano inocente. El taller se vació de encargos, mis compañeros. Obreros de barrio con mentalidades de los 70. Empezaron a susurrar maricón a mis espaldas. Renuncié antes de que me echaran.
Y volví a casa con las manos vacías y el orgullo hecho trizas. Joaquín. Al enterarse, me envolvió en sus brazos en la cocina, donde el olor a tortilla de patatas se mezclaba con nuestro sudor. Lo superaremos. Escribe conmigo. Publica mis poemas. Intenté. Pero mis manos, hechas para el martillo y el cincel, no sabían de metáforas. En cambio, encontré un curro temporal en un bar de Malasaña, sirviendo cañas a turistas que ignoraban las tormentas de nuestras vidas. Allí, una noche de viernes, bajo el neón parpadeante de la violetera, conocí a Diego. Un bailarín de flamenco con ojos verdes y una cicatriz en la ceja que contaba historias de palos y pasiones. Diego era luz en mi oscuridad, me invitaba a ensayos en el corral de la morería, donde el zapateo resonaba como latidos furiosos, y me enseñaba a mover las caderas al ritmo del cante jondo. El flamenco es grito del alma. Esteban. Grita tu dolor. Me decía. Su mano en mi cintura guiándome. Joaquín lo sabía, no era celoso. ¿O eso creía? Pero una noche, al volver tarde de un ensayo, lo encontré esperándome en el salón. El cuaderno en la mano y lágrimas en los ojos. ¿Qué pasa con Diego? Lo vi en tus fotos del móvil. Era una tontería, una selfie inocente en el tablao. Pero la inseguridad. Esa bestia que Miguel había despertado. Nos devoraba. Discutimos hasta el alba. Palabras como flechas, tú con tu pasado de amantes muertos. Le eché en cara. Y tú con tus miedos que nos ahogan. Replicó. Huyó al baño. Y yo, en un arrebato, llamé a Diego. Ven. Necesito hablar. Él llegó en taxi, oliendo a colonia barata y vino de Jerez. Y en la confusión del momento, lo besé. No fue pasión, sino rabia, un intento de borrar el dolor con otro cuerpo. Joaquín salió del baño y nos vio. La puerta entreabierta como una herida abierta. Su grito fue un lamento gitano, traición. Después de todo. Diego se fue. Avergonzado. Y Joaquín desapareció en la tormenta. Calle abajo hacia el metro de Tirso de Molina. Lo busqué toda la noche. Bajo la lluvia que empapaba mis ropas como lágrimas divinas. Lo encontré al amanecer en el puente de Toledo, mirando el río revuelto. Su silueta un verso de Quevedo sobre el desengaño. Vete. Esteban. No puedo más. Pero yo me arrodillé. El agua calando mis rodillas. Fue un error. Mi vida. El miedo nos está matando. Pero el amor nos salva. El puente se convirtió en nuestro Gólgota particular. Un lugar de crucifixión y redención bajo el cielo gris de Madrid. Donde el Manzanares murmura secretos a los juncos. Joaquín me miró con ojos que eran pozos de dolor. Y en ese silencio, reviví todos los momentos, el primer beso en el café comercial. Las risas en el rastro. Los susurros en la cama. Te amo. Pero duele demasiado. Confesó. Su voz un hilo de seda rasgada. Lo abracé allí. Empapados. Y juramos terapia, un psicólogo en Chueca que cobraba por horas lo que valía en sanación. Las sesiones fueron un purgatorio de confesiones. Hablamos de infancia, yo. El chico andaluz que jugaba al fútbol para ocultar su atracción por el capitán del equipo, él. El poeta que escribía cartas de amor a sombras en las paredes de su cuarto. Miguel acechaba en las sombras de nuestras mentes. Un espectro de la España franquista que aún susurra en los bares de barrio. El perdón no es olvido, nos dijo el terapeuta.
Un hombre maduro con piercing en la oreja y acento vasco. Es elegir el amor sobre el rencor. Salimos de allí con tareas, cartas no enviadas a nuestros fantasmas. Bailes espontáneos en la cocina. Y noches inmóviles para reconectar piel con piel. La vida se enderezó como un olivo tras la poda. Encontré trabajo en una carpintería care friendly en Vallecas. Tallando esculturas para el próximo orgullo, figuras entrelazadas de madera que simbolizaban unión. Joaquín publicó un poemario. Sombras de lavapiés. Dedicado a mí en la contraportada, para Esteban. Que me enseñó a gritar sin miedo. El libro se agotó en la feria del libro. Y en la firma. Bajo el toldo de la casa del lector. Le besé delante de todos. Un escándalo dulce que hizo aplaudir a los curiosos. Pero el destino. Ese torero caprichoso. Tenía un último quite. Una mañana de diciembre. Con la plaza mayor vestida de luces y villancicos gitanos en el aire. Miguel llamó. No a Joaquín. Sino a mí. Ven solo a Toledo. Tengo algo que decirte. Mi instinto gritaba trampa. Pero la curiosidad o la estupidez me llevó al ave. El billete en el bolsillo como un talismán. En la estación de Toledo. Él esperaba. Demacrado. Con ojeras que delataban noches en vela. Súbete. Dijo. Señalando su coche patrulla. Condujo en silencio por la carretera de circunvalación. Hasta un mirador sobre el Tajo. Donde el río serpentea como una cicatriz en la tierra. Aparcó y sacó un sobremanila. Ábrelo. Dentro. Documentos, atestados del accidente de Raúl. Firmados por Miguel como testigo. Mentí. No fue solo alcohol. Yo lo empujé a huir esa noche. Después de pegarle. Pero Raúl. Él me perdonó antes de ir al tablao donde ensayaba. Me dijo, hermano. El odio te come vivo. Lágrimas rodaron por su rostro curtido. Y por primera vez. Vi al hombre detrás del uniforme, un viudo reciente. Cuya mujer lo dejó por su intolerancia. Un alma rota por la rigidez que heredó del padre. ¿Por qué ahora? Pregunté. El viento del Tajo azotando mis palabras. Porque os vi en las fotos. Y en vez de odio. Sentí envidia. Envidia de vuestro amor. Que yo nunca tuve. ¿Quiere? Pedir perdón. Extendió la mano. Temblorosa. Y yo la tomé. No por olvido. Sino por piedad. No es a mí a quien debes pedirlo. Es a Joaquín. Volvimos juntos a Madrid. El coche lleno de un silencio reparador. Y en Atocha. Llamamos a Joaquín desde un teléfono público. Ven al retiro. ¿Solo? Él llegó corriendo. El abrigo ondeando como una capa de torero. Y al ver a Miguel. Su rostro fue un mapa de emociones, ira. Miedo. Esperanza. Miguel se arrodilló en la hierba húmeda. Bajo los plátanos desnudos. Hermano. Lo siento. Maté tu amor con mis manos. Y el mío con mi orgullo. Perdóname. O mátame aquí. Joaquín lloró. Un sollozo profundo como el cante de camarón. Y lo abrazó. Levántate. Ella. La familia no se arrodilla, se levanta junta. Desde ese día. El perdón tejimos como una manta de retales. Miguel visitaba los domingos. Trayendo torrijas de su madre postiza y disculpas envueltas en risas forzadas. No fue fácil, hubo recaídas. Discusiones en cenas donde el vino soltaba lenguas afiladas. Pero el amor.
Ese alquimista transmutó el plomo en oro. Joaquín y yo nos casamos en una ceremonia civil en el ayuntamiento. Con Pablo de testigo y Diego bailando flamenco en la recepción de un local en La Latina. Madrid aplaudió. Con sus torres de la iglesia de San Ginés como guardianes silenciosos. Años después. En una noche de San Juan. Con hogueras crepitando en la casa de campo. Recordamos todo. Joaquín. Con canas prematuras en las sienes. Me toma la mano. Estoy bien. No llores. Susurro yo. Recordando nuestras palabras en la tormenta. Lloro porque es la primera vez que siento amor verdadero y porque durará eternamente. Responde él. Y besándonos bajo las estrellas. Sé que hemos vencido, no al odio, sino a nosotros mismos. En esta España de transiciones eternas. Nuestro amor es el verso final. Humano y eterno.